Bismilláhir rohmánir rohím. Aijja 18 tarík Marc 2025. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur modde assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah bekkúnore gom rakók, Allah bekkúnore sóhi salamot rakók. Amin. Insán duniyar modde honikiye zom bañdí no aiyé, bekkún zaibói, bekkún mori zaibói, tuáñra dekó. Baf dada bekkún mori giyói, tuáñró zaibói, añáro zaibói, bekkún mori zaibói, tuáñra dekó. Bola musibot insánottú asé. Musibot insánottú asé. Yián insánor Allah musibot no de, insánor fiyalor zoriya insánottú musibot ó. Ar honikiyottú Allaye rahámot goríyore, íbare bicí rahámot goré de tolla, íbar uore emtahán ókkol cúru gorí de. Zibare Allah rahámot goré, íbar uore emtahán ókkol cúru gorí de. Só, añárar hádis Kuran meli só, hádisor tofsir ókkol fúni só, iín fúnile tuáñra buzí faribá. Añárar 1400 bosór agottí yián tulóta añára cúru de zindigi musolmanor. Ummote Muhammadiya zindigi yián tulóta cúru de. Toh só, zedún sahaba ókkolor uore, sahabi ókkolor uore zeto dóilla musibot giyói, Allah emtahánor uore emtahán. Allah eéñte no dibó tuáñre honó ekkán digiri. Eéñte no dibó. Emtahánor uore emtahán, emtahánor uore emtahán, emtahánor uore emtahán. Tuáñre diyat táibo. Tuñí hínottí fac ói faille bá, tuáñlla jonnot de. Ar tuñí hínottí fél giyó, tuáñlla jonnot nái. Ar tuáñr átor mazé endilla honó hotá nái, dec yián tuáñr átor mazé azad óibo. Tuñí gorí faijjó de, eddur goijjó de. Hoddúr goijjó de? Tuñí gorí faijjó de, eddur goijjó de. Tuáñr bar kule honó kiccú óibar nái. Tuñí hoói faijjó de, eddur hoiyó de, tuáñr bar kule honó kiccú óibar nái. Rohingya koumottú ekkán aziya dhoóñr musibot. Ehón social media mazé dahá zar duñrer. Yián óilde dhoóñr musibot. Toh, yián ekkán Allaye rahámot gorók. Allah naraz óiye honti añárar uore. Allah naraz óiye honti. Ya Allaye yattú aró behétor añárare rahámot gorér ekkán zagattí yián. Tóile onora video dekó de óibo social media mazé. Toh kissú video ókkol neeli aiyér, 5 dinor remand der enkor. Tara tara ki hotá ókkol neeli aiyér. Añára foila no ói de yián añára mukammal ki endilla ekkán hotá óibar nái. Óibar nái hoó de Allah behétor zane, Allaye goróinna óile bondaye ki goríbo. No de yián ekkán, añárar bútore no óibo de yián ekkán sóic. Toh Allah ziyán behétor goré, yiáne sobse better. Onora bekkúne zanor, fúnor, dekór. Toh otit hárai no felaiyó. Tuáñra nizor asas hárai no felaiyó. Asas hárai felaile dukkót fori zaiba. Asas hoó de, añí e sát age online ot ekkán dilam de, yián mazé hoilam. Tuáñra nize de asé, ei cizzán no goijjó, hon cizzán, ze cizzán mazé tuáñrattú bicí nuksan ó. Añára keén goijjum, hoçé zaiyum, en goijjum, en goijjum. Tuáñrar baf mori giyói de, tuáñra zinda táikko. Añárar yián tó ata hañsóttu uggúa, bafó mori giyói, maiyó mori giyói, fuain dada asé, Allah basar, Allaye salai loi zargói. Gura gura 8 bosóijja, 10 bosóijja, añárar uggúa kúb hás manúic, dini manúic. Toh, foila ma mori giyói, auzubillahi minash shaitanir rajim, baf mori giyói, háttani bade ma mori giyói. Soler ódode. Toh añára ekkán boro acát accílam, dhoóñr ekkán acár mazé, acá hoó de Allah añárar ekkán ibár áte honó ekkán kul niaibó, endilla ekkán acá ibár uore. Toh Allah noór, Allaye nodile tuñí gorí nofaribá. Mogor hoilam de yáttu aró behétor manúic añáráre zimmadar diyé, añárar ham soler ódade. Añárar ham soler. Hotá ene. Sudanor mazé só, dui fathi lorai gorédde. Duniyan ekkán decór bútore, e decóttu itará itaráre marer, itará itaráre, fottín 200, 300, 400 manúic mori zargói. Ar eçe hái no fari, ere manúic mori zargói. Asé de hái no fari mori zargói, lorai no gorédde, gura gura asé de hái no fari mori zargói. Sudan. Tóile héndilla oinno aró bout zagar mazé. Hotá ene. Zibar zeddúr goríbar asé, ibar áte eddúr Allaye goráibo. Baki tuñí, uñí de asé ziyán buzí faro yían. Tuáñr dilot mazé ekkán etminanor ekkán cis yían tuñí raikkó. Accá, ene, ibá decóitta thíyalla ham gorér, yían añáráttu ekkán, de asé decóitta thíyalla de tálla añáráttu ekkán endilla mikká. Ibálla ekkán akéri than, mogor akéri ekkán ador muhábbot. Ibá oinno oinno aró. Toh, mogor mamma mori giyói de, Allaye rahmot gorouk, baade no zinda asé. Añár ma mori giyói de, toó zinda asé. Añár baf gom asé, alhamdulillah, Allah gom rakouk. Toó zinda asé, Allaye gom rakouk. Iín hodún kissú maincór meherbani eri. Hoóidde, ítarar uore tuñí bodguman aní faida nái. Zibáttu zetokkón ham loibar asé, Allaye etokkón loibo de, yar baade no loibo. Yían tuáñr hotá niki, yían mor hotá niki, yían tuñí goríba de niki faisala, yían Allah goríbo de. Yían Allar átor mazé. Zetokkón ziín goráibar asé, híin gorí baade, íbare hálak gorí félaibo, íbare fúrai félaibo, íbare cóhid gorí félaibo, íbare, halas. Tetala, tuñí Allar uore nirbór táko. Íbar zimmadari zeddúr accíle aníba, yá adai goijjé de. Yá tuáñr zimmadari tuñí adai goró. Yá tuáñr zimmadari tuñí adai goró. Yían tuñí faidat táiba. Tuáñr zimmadari tuñí adai goillé tuáñlla faida óibo de. Ar tuñí biccíre báñgi no zaiba goi, tuñí thút no zaiba, mani báñgi no, ere toza toza ói no zaiba goi. Yíanor motolob, tuñí tuáñr zimmadari adai goró, tuáñre no dóro de no ni? Tuñí mozbuti asó de no ni? Tuñí tuáñr zimmadari adai goró. Górot táko yían. Golot goijjé, yíanor sáza duniyair mazé faiza hámaka foribó. Oçé de faiba de faiba, eçé yó faiba. Sóiyi goijjó, yíanor faida lamató faiba, eçé yó faiba. Allaye ziyán goré, yían bálailla goré, honókkan bálai ham goijjé, yíanor notija. Allah toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci de asé perecani lager. Iín tin dekíyore. Jazakallah khair. Dua goríba de beggín ruzar mazé. Tarare aró age ham goijjé bolke. Aró age ham goijjé ete no. Añára foro fúnidde.